kisa chini warriors rok tai chini Tipra hasteni joto ha tai dophano hamjaknai takhuk tei bukhuk song bai kisa discuss khaina hinwi tini Facebook live phaimani. Puilano hasteni joto takhuk tei bukhuk songno Sibri mwtai, tei khe ba chini kharchi, ama kharchi. Boni bisingtwi jotoni nukhungo hamari kupulung wngthung, tei dophani yoksama daktino mansithung. Omo kok saina ang tini start khainai. Chwng tini chwng nugwi tongo je twrwk twrwk chwng je laibuma rokno 25 bosoro, bigoto 25 bosoro jebabe chini laibuma rokno swkama kha, tabuk haino haibo chini laibumano swkamanani bagwi prochesta choli tongo. Abono chwng khainani rwglak. Ar tei kaisa kok, chini tabuk je khoroksa takhuk David Murasing, bo je tabuk je chwng accord sign khaimani abo tangwi implement khaijakya, dakti khaijakya hinwi bono twinai bo tini Agartala ni simi mass rally khainai. Bo tabuk Delhi o thangwi tongo. Tabuk already Ambassa cross khainai, tini Mono o sogwinai borok. Boni bagwi borokno paiphlai hambai. Aswk je big initiative je namani bagwi nai. Ang physically chubai maya, norok joto sai mano. Ani koyek mas ni age ani yakung crack wngwi ang 1 month moto ang bed o ma tongkha. Boni pore tabuk ang twrwk twrwk recovery wngnai. Ani area o ang samung khai tongo. Boni bagwi David Murasing tai nini logi je logi rwnairokno ang paiphlai hambai, tai dophani hamari nongni logi tongnai, dophani hamjakmung nong logi tongnai, ar tai jara physically bo bai thangwi logi rwi manya ha tai dophano hamjaknai, bono ja mansak borokni no kisa misa chubadi hinwi chini bubagra bo sajak, already bubagra bo sajak, ang haino hai sapinai. Jara bises khainai chini intellectual jara person rok je nogo tangwi dophani hamjaknai, dophano hamjaknai, dophani samungno hamjaknai, borokno kisa chubachu khaidi. Tai ang sanani muchungo phainai salo chwng chini sara Tripura rajyo je jaga borokni borok bai chini borok je jaga tongo, a jaga everywhere chini Tiprasani je mukumu, je Tiprasani je culture, Tiprasani je jara mohan bektirokni joto bongni borok bai chini borok je nangjak, je jaga bises khainai chwng majority, a jagao twrwk twrwk chini borokni je mohan bektirokni statue khainani ba ei bumung narwknani bagwi joto jagano ei chengdi. Tamoni hwnmale ang already initiative nakha je Bisramganj je market bazaro chini 186 je chini je king ni bisingo khoroksa bubagrani chwng manthok oro, chwng manthok oro beranai, ei Bisramganj main je city o bisingo. Tamoni hwnmale chwng twrwk twrwk nai tongkha hwnkhe borok chini ei mukumu, hukumu, chini culture, chini je heritage rokno swkamanani borok bai already initiative najak hai se kok chini alada jati rok. Boni bagwi chwng tabuk bises khainai Mono, Soilengta, tabuk jemon Bisramganj, je mix area o, jemon Dalak, ei, o bai kwbangma jaga tongo, je chwng borok bai mix wngwi tongo, othocho twrwk twrwk borok chini ADC area siko tabuk Bisramganj joto pura ADC area siko tabuk phano je bazar sohor jeta tongo. Omono bo borok twrwk twrwk khe Netaji Subhash ni statue khainai, Rabindranath Tagore ni statue khainani nainai. Boni bagwi chwng swkang as a Tiprasa hwnkhe daitto tongo, ani hukumu, ani culture, ani history, ani je great man rokni, ba chini His Highness Bubagra rokni je sriti no chwng narwknani abo chini jotoni kortoibo tongo. Tamo rajnitik dol khainai, tamo rajnitik dol khaiya. Rajnitik dol khainai bo nini history no nwng pogwi, rajnitik khai bo nwng nini history no pogwi maya. Kisu borok tongo rajnitik khai kha khe, jemon bigoto 25 bosoro Jiten Chaudhary song hai. He, jemon ei Swami Vivekananda Moidan khaimani je Astobol no. Abo thik bubagrani nokhla se kalai tongo. Abono borok nije chukhe mokol bai khe borok abono nijini mokol bai nugwino borok abono Swami Vivekananda moidan phaikha. Omo twrwk twrwk chini borokni sago belai kheno chwng dukhu nango hai se kok, omo hai rokno nugwi tongo twrwk twrwk chwng belai kheno dukhu nango kha o. Boni bagwi chwng jemon romdi tabuk, jemon Simna, Lephunga, Lephunga chwng borok bai chwng 50-50 chwng majority, Lephunga hai jaga rok khaina nango. Lephunga bolte Kamalghat, Kamalghat bazaro chwng khaina nango. Jemon Mandai Jiraina Chomoni khaina nango. Jemon Bisramganj tang already initiative nakha. Chwng tang bolong bisingo simi sini bubagra rok tangwi chwng para bisingo sini bubagra rok manthok kainai ba chwng city o ongkhorna nangnai tabuk. Chwng initiative nana nangnai. Chini history, jara area ni district ni magistrate, SDM, jodi borok IAS jodi phaikha hwnkhe borok bai chwng discuss khainai, chini history no chwng phunuknai, phunugwi borok bai discuss khainai, chwng a jagao sorkarni jagao chwng kainai hai se kok. Mo hai khe initiative mananai hai khe chwng chini o je chini government nasing tonglaima bai wnglak chini je Tripura hano, o ha amano, o hano je borok rokha khai kalangnai borokni mangthok oboisoi bongni statue chwng kainani dorkar. Tamni hwnmale chini generation rok phainai borok swngnai o manthok sabo, saboni aro history swijak tongnai o manthok samni kaikha bo tamo khailainai chini bagwi nai. Omai chwng protekta mini city je chini chwng majority tongo mini city, somosto mini city ono chini mohan bekti rokni statue wngnani wngthung. Boni bagwi ang initiative nakha, ar chini takhuk David Murasing no ang logi ri manya, as a ang physically ani problem wngwi nai ang nogo ni baira ba aswk phataro ang aswk long march khainani ani sombhob ya. Boni bagwi ang dophani bagwi ja mansak ani Choilam kendro, hai khe ba Amtoli constituency area o ja mansak ang dophani samung ang khai thanai ba ang khai tongo, future o khainai. Boni bagwi ang belai kheno David Murasing, takhuk David Murasing song hai borokno belai kheno ang proud move hai ma tongo. Tamoni hwnmale khoroksa aswk kotor initiative namani dophani bagwi boron simi himwi nai je laibuma nwng tangwi within 6 month ni bising implement khaiya tongmani. Tangwi omo khaijak ya hinwi Amit Shah ni aro thangwi himwi nai bo a memorandum joma rwi nai. Boni bagwi ang belai kheno David Murasing no ang support khaio, tai ang chwng nugwi bo tongo je dophani borok rok dophani bagwi je samung khainai chini bubagrani logi tabuk joto borok nai tongo, bubagrano nugwi tongo, dophani bagwi ek inchi lorinai borok ya bubagra. Boni bagwi chwng thangsa ma tongnai, main hwnkhe bubagra samani tamo thangsa. Thangsa tongma jaga chwng kunu puisa nangya, kunu rang puisa chini dorkar kwrwi, chwng thangsa tongwi nai chini o dophani je manthaino kalangwi nai chwng chini generation o mwthang kalangnani se. Abo se chini sobse important jinis. Ar tini chwng nukha kwbangma GMP tei ko noinai Congress khainai, Adibasi Congress bo, Communist Party khainai, CPM khainai, jemon Jonojati Morcha khainai, chwng nukha bole jokhon common issue, chini tabuk tamo, chini common issue tamo, dophano mwthangnani, chini manthaino manani, jokhon common issue ni dorkar proyojon tongphuru, a jagao chwng kunu party ni kok ta sadi. No party hai se kok, party ulo, puila jati ulo party hai se kok. Chwng common issue thangsa mangnai takhuk rok. Tabuk time tongo. Still now we are having time. Chwng common issue o we must be united, we must be thangsa. Party ulo, party to koto party phainai thangnai, koto party phainai thangnai, koto MLA phainai thangnai, koto minister phainai thangnai, koto abo phainai thangnai. Kintu nini within the frame of time o jodi nini manthaino jodi nwng carry on khai narwk manya hwnkhe abo nwng tai 200 bosor phano nwng narwk man glak. Boni bagwi common issue ang BJP ni neta no bo sanai, IPFT ni neta no sanai, CPM ni joto Tiprasa neta no bo sanai, Congress ni joto Tiprasa neta no bo sanai, chwng tabuk politics thwngnani time ya, this is not right. Chwng for the politics, chwng tabuk common issue ma thangnai. Chini common issue tamo je chwng ei Amit Shah tai chini India government bai chwng je agreement wngmani, o agreement no immediately implement khainani o common issue o se chwng ma ongkhornai. Party ulo kwbangma chwng chini manthai manmani pore chwng political party kwbangma khai mano. Gonotontro political party sab khaiya tongo, khai mano political party. Gonotontro tamni bagwi democracy o jotoni right tongo hai se kok nwng political party khainani. Kintu Tiprasani tabuk time ni je politics thwngnani, mungkha common issue. Chini common issue no chwng we must be united ma wngnai hai se kok. Boni bagwi tini jara chwng nukha chini leaders, Tipra hasteni leaders, TWF ni leaders rok, chini Tipra Mothani leaders rok chwng nukha je tini watwi jora phano Ambasani simi borok tini bongni destination mono, borok himwi tongo, borokno bongni saka Kaitor hamari khaithwng, Ishwar hamari khaithwng. Chwng je mansak oro tongwi chubanani bagwi chwng ready tongo, tai chini dophani takhuk tai bukhuk song borok bo ready tongo, norokno chubanani bagwi norokni ei logi Ishwar Kaitor tongo, norok agok di, age baro, David Murasing age baro, Tipra Motha, ei Bubagra age baro, David Murasing age baro, Bubagra age baro, chwng ma phunuknai hai se kok, chini jwngjalo chwng ma phunuknai. Miya je program khainai, borokno bo hambai, Agartala je program khainai, borokno bo ang hambai ma rwo, chini MLA no belai no hambai ma rwo. Chwng main khe common issue o thangsa mangnai se kok. Differently chwng, different difference khe chwng dophani samung khaidi, kintu chwng risum hai khikrok thangsa mangnai. Omo sobse important kintu. Boni bagwi chwng tabuk bono bono hamya sajanai kok ya, bono bono hamya sanai kok ya, Tiprasa Tiprasa chwng tabuk hamya ta ta salai sini, hamya sanani time ya sini, hai se kok. Chwng common issue o we must be united se mangnai hai se kok. Boni bagwi party, je kono party khai tongdi nwng common issue o nwng national flag twi phano nwng bwskango front o ma phainai. Abono chini sobse important hai se kok. Chwng nugwi tongo tini twrwk twrwk chini history no remove khainani bagwi bwswk process rok choli tongo. Chwng tini nugo kwbangma chini borok Agartala sohoro, Udaipur sohor hai rogo kwbangma borok chini borok satokjak tongmani chwng nugo. Boni bagwi chwng phaidi o dopha sisamani, ei je sisamani somoyo chwng 1980 o chwng hwno chini aphuru sikhito kwrwi, chwng aphuru chini je sara Tripura rajyo bibagwi 1980 rogo chini sara Tripura rajyo milugwino 100 jono chini borokni bisingo BA pass, MA pass, doctor, engineer kwrwi. Tabuk chwng lakh lakh, hajar hajar chwng tabuk chwng educated chwng tabuk Tripura third position o tongo all over India ni. First Mizoram, second Kerala, tabuk third Tripura education o. A education chini borok no sobse bisi chwng tabuk agugwi tongo. O somoyo, o education time o aswk chwng educated time o intellectual kwbang phaikha, o time o phano chwng jodi politics bai thwngjagwi tongo, Congress, CPM hinwi chwng thwngjagwi tongkha hwnkhe chwng teibo kwlwngnai takhuk tei bukhuk song. Belai no uansuk de jikok. Belai no important time hai se chini uansuknani time. O somoyo chwng common issue o jotono united wngwi hwnwi ang jotono thani kok kwcharkha, belai no hambai, jotono khulumkha.